Ministériu Administrasaun Estatál realiza formasaun kona-ba administrasaun arkivu média no protokolu nian. Atividade formasaun ne'e realiza iha salaun EDA hudi laran durante loron tolu, husi segunda-feira to'o kuarta-feira, iha loron 14 to'o loron 16 fulan Outubru tinan ne'e. Xefe Gabinete Ministériu Administrasaun Estatál, Benigno Humberto da Cruz, hateten, objetivu husi formasaun ne'e atu hasai koñesimentu funsionáriu sira ne'ebé servisu iha parte média, protokolu, administrasaun no arkivu mai nian, inklui husi autoridade munisipál sira. Funsionáriu sira ne'ebé servisu iha parte média, protokolu, administrasaun no arkivu iha ministériu, ne'ebé kompostu husi gabinete ministru, vise-ministru, gabinete SEDEL, Sekretaria Estadu Dezenvolvimentu Lokál, no mós gabinete setór, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, inklui ita-nia partisipantes espesiál, ne'ebé maka kompostu husi autoridade Aileu, Ainaro, Ataúro, Baucau, Bobonaro, Covalima, Dili, Ermera, Lautém, Liquiçá, Manatuto, Manufahi no Viqueque. Ita-nia basa liman ba sira ne'ebé maka husi munisípiu. Ita espera katak rezultadu husi formasaun ida-ne'e bele hasai liután ita-nia koñesimentu iha gabinete ida-idak nian, hodi hadi'a ita-nia prestasaun servisu atu serví ita-nia membrus do governu i no mós ita-nia prezidente autoridade sira ne'ebé maka hetan konfiansa hodi hala'o sira-nia mandatu iha períodu mandatu nonu governu pozisionál sira-nian. Agradese mós ba oradór sira, ne'ebé husi parte média, protokolu, administrasaun, arkivu, no mós TINAF, i iha mós oradór na'in-tolu ne'ebé maka ita-boot sira akompaña iha fulan Setembru liubá, akompaña jornada Sua Santidade Papa Francisco ninia vizita iha nasaun Ázia, hahú husi Jakarta, Indonézia, ba iha Port Moresby ka Papua Nugini, mai Timor-Leste, no kontinua ba Singapura. I sira na'in-tolu ne'e reprezenta média ba Estadu Timor-Leste nian hodi akompaña jornada Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé mak sai hanesan esperiénsia dahuluk, depois de ita hetan restaurasaun independénsia iha 20 de maio tinan 2022. I iha ne'e, ha'u hakarak aprezenta ba ita-boot sira. Depois sei aprezenta sira, maibé iha ne'e iha jornalista na'in-tolu, reprezenta husi RTTL ne'e maka mana Virginia, i Tatoli maun Firmino Martins, no GMN TV maun Delfim de Oliveira. Sira iha ne'e sei fahe esperiénsia ne'ebé maka osan mean hodi akompaña vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian. Iha objetivu prinsipál husi formasaun ne'e mós maka oinsá atu proporsiona koñesimentu kona-ba hakerek notísia, produsaun komunikadu imprensa, no jestaun arkivu iha gabinete ka iha ita-nia servisu fatin, i no mós asuntu protokolu. Tanba ita hatene katak serví ita-nia membru do governu, servisu parte tolu ne'e importante tebes ba iha oinsá atu publika sai atividade ita-nia membru do governu, i no mós prezidente autoridade munisípiu sira iha ita-nia servisu fatin, no mós atividade sira ne'ebé maka presiza fó sai ba públiku, atu públiku akompaña ita-nia membru do governu, no mós prezidente autoridade munisípiu sira-nia atividade. Vise-Ministru Administrasaun Estatál António Guterres afirma, protokolu sira tenke entende didi'ak kona-ba sira-nia knaar, tanba dala barak protokolu sira ladún hatene servisu protokolu nian. Administrasaun importante iha instituisaun. Tanba ne'e mak orsida ita tira atensaun másimu ba administrasaun. Jadi, definisaun, jadi, segmentu importante, para supostu de oinsá mak atu bele elabora, formula, konseitu administrasaun didi'ak. Ne'e mak hatete administrasaun SDI. Entaun, oinsá mak ita tenke entende didi'ak, kona-ba hakerek karta ruma nia kapas oinsá, nia kapas oinsá, nia substánsia oinsá, no oinsá mak atu taka, nia fulan taka, nia taka oinsá. Administrasaun ida ne'ebé uniforme, balu hakerek asina iha leten, husi iha kraik, mamuk hela. Balu asina iha kraik. Instituisaun Estadu tenke la'o uniforme, husi iha kraik, ema hatete dehan kelas pendidikan paling bahaya ne'e mak ida-ne'e. Kuandu ita la asina iha okos, ema livremente bele hatutan. Oke, kelas pendidikan paling bahaya ne'e, iha sala, administrasaun nian. Dokumentu ne'e falsifika, ema bele aumenta ita asinatura, tanba ita asina iha leten. Asina iha leten, ita uza ida. Mas kan ita iha orsida, esperiénsia de vida sei fai ba ita, ita iha oinsá. Ita tenke la'o standar ida. Tanba administrare. Administrasaun mais diferente. Kona-ba arkivu, oinsá mak orsida sei fai, kona-ba sistema. Sistema Arkivu Nasionál, kona-ba oinsá. Dokumentu ne'ebé bá to'o ona tinan lima ne'e atu jere oinsá. Ka husi soe, ka tenke salvaguarda, liuhusi sistema ida. No arkivu ida, dokumentu sira ne'ebé pasadu. Ya. Entaun, ministru ami bá vizita iha Makau, sistema arkivu Makau di'ak ba lima. Depois, ministru, iha oin katak oinsá mak iha futuru, Makau Timor-Leste estabelese akordu ida. Entaun, Diresaun Nasionál, Diresaun Jerál, ne'ebé tama konta ba Arkivu Nasionál, reuniaun foin daudaun, orienta oinsá mak bele haruka ema ruma atu bá hetan formasaun iha Makau. E fatin seluk iha, iha Makau, observasaun ne'ebé halo, iha dali. Ita-boot sira iha munisípiu, dokumentu sira ne'ebé bá, tinan lima ne'e, sira bá ne'ebé, espasu la to'o, dokumentu tinan lima, tinan neen, tinan 10 iha ne'ebá. Dokumentu sira ne'ebé atu jere, atu arkivu, dokumentu sira ne'ebé mak oinsá mak ita bele salvaguarda. Em termos de administrasaun, ita-boot tenke hatene urjente, importante, karta normál. Karta ida konfidensiál ita bele loke halai. Husi ita-boot sira husu ba Rossi. Karta konfidensiál ita bele loke haree tiha ona, fó ba. I karta urjente oinsá mak ita bele organiza, tenke la'o urjente. Iha formasaun ne'e, sei fahe mós esperiénsia espesialmente kona-ba akompañamentu jornalístiku durante vizita Papa Francisco mai Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.